clann againne air tilleadh gu Sgoil Taobh na Cloiche. Ah, Michael. Tha thu math air a' chamara. Agus a' gluasad cuideachd. Wow, fàilte, sin sibh, guys. Bha mi dìreach, cha robh mi ach, bha mi... Oh, ha! Fullerton! Sin thu, a bhoireannaich. Tha mi toilichte d' fhaicinn. An robh thu air a bhith gad sheasamh fhèin air an sgoil a-rithist? Co-dhiù, dè nì mise, an sgiobair agus do charaid, dè nì mi dhut, rud sam bith? Mar a dh'inns mi dhut gu grunn thripean, tha mi airson teagasg bhon taigh. Ceart? Agus ma chanas tusa nach urrainn dhomh, cha bhi tidsear PE agad idir. Fullerton againne. An-còmhnaidh làn spòrs is fealla-dhà. Tha mi ag iarraidh bhith ri spòrs aig an taigh. Fullerton, tha thu a' teagasg PE. Chan urrainn dhut a bhith a' teagasg on taigh. Is carson a leiginn leat co-dhiù? Cha mhòr nach do chaill mise m' obair leis an amaideas agadsa. Èist thusa riumsa. Fullerton, chan eil ùine agam bruidhinn riut an-dràsta. Tha mi a' taghadh facal-faire ùr airson system coimpiutaireachd na sgoile a dhìon. Bha thu gad sheasamh fhèin air an sgoil. Tha a h-uile pìos fiosrachaidh mun an sgoil air an t-siostam a tha seo. Agus tha mi a' taghadh facal-faire ùr. An t-seann fhacal-faire, 's e cag le mag 3, 3, 3 a bh' ann. Yeah. Èibhinn. Goirid airson cagal le magal. Co-dhiù, tha mi air facal-faire ùr a thaghadh. Dèan tuaiream dè th' ann, Fullerton. Cha dèan. Siuthad. Chan eil fhios agam. A, B, C, D, E, ach 3 an àite E. Sin agad e. Nach sinn a tha glic. Cha dèan duine cron air an system coimpiutaireachd againne san sgoil a tha seo le facal-faire mar sin. Gu dearbh. 'S e gu falbh. Obair ri dhèanamh. Cùm do ghruag ort, Michael. Tì le... Tì, 's e cofaidh a bha mi... Sibhse a th' ann a-rithist? Aye, bha mi dìreach a' bruidhinn ris a' chriutha, na boys, faighinn beagan craic leotha. Ah, cus obrach agadsa ri dhèanamh. Bruidhnidh mise riutha. Guys? Guy? Dè tha ceàrr oirbh, nach urrainn dhuibh? Cha b' urrainn dha Maighstir Michael innse dhuibh na th' air a bhith a' dol san sgoil, oir tha e air a bhith ro thrang ga choimhead fhèin air an sgoil. Co-dhiù, càit an tòisich mi? Tidsearan, sgoilearan, blah, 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 gu leòr mu dheidhinn sin. Tha fiù 's barrachd uallaich ormsa na làithean-sa. Tha mi san ionad fàilte, nam neach-ciad chobhair agus a-nis tha mi nam invigilator airson nan deuchainnean. Tha na sgoilearan cho stressed, ach tha an deuchainn mu dheireadh a' tòiseachadh an-diugh aig a 9. Daisy. Fhuair mi do phopcorn, Daisy. Oh. Feumaidh mi tòrr snacks airson m' obraichean. 'S fheàrr dhomh falbh. Cùisean mar as àbhaist ma-thà gu ruige seo. Saoil a bheil Kirsty fhathast a' cumail dhaoine ceart? Sin sibh. Tha sibh air tilleadh aig àm cudromach. Bidh cuimhne agaibh gun robh mi airson barrachd leasachaidh a thoirt air na siostaman agam. Uill, thug mi airgead bhon a' bhuidseat airson Gàidhlig. Agus tha solais traffic a-nis sa sgoil. Cumaidh Kirsty ceart sibh, a chàirdean. Cumaidh Kirsty ceart sibh. A bheil sibh dall? Solas uaine? Halò! Ach slaodach! Slaodach! Tha na sgoilearan sa chlas PE a' feuchainn ri Mrs Fullerton a leantainn. Glùinean suas, a h-uile duine! Sin sibh! 10 press-ups a-nis! Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Sin sibh! Greasaibh oirbh! Tha Loose Women gus tòiseachadh! Tha an clas seo A-nis mi an deuchainn. Mar a bha mi ag ràdh, tha mi a-nis nam invigilator. Feumaidh mi dèanamh cinnteach gu bheil na sgoilearan a' dèanamh na h-obrach aca fhèin. Chan eil sin ceart. Cuideachd, feumaidh mi dèanamh cinnteach gu bheil iad a' cumail sàmhach gus nach cuir iad dragh air daoine eile. Tha e cho cudromach gum bi iad soirbheachail. Ah, dè eile a tha air tachairt? Ah, ciamar a b' urrainn dhomh dìochuimhneachadh? Tha sibh a' coimhead air oifigear eco ùr na sgoile. Tha co-fharpaisean eadar na sgoiltean air fad ann an Alba gus an sgoil aca a dhèanamh nas fheàrr airson na planaid. Èist ri seo. Leugh an sgoil a bhuannaicheas private jet! Daisy! Cuideachd a' dèanamh cus fuaim, tha Miss NicArtair. Tha fios againn gu bheil fàileadh cùbhraidh air ealain ealanta, ach an robh fios agaibhse gun urrainn seinn binn deagh ealain a chruthachadh? Peantaibh, a chlann, peantaibh na dathan a tha sibh a' cluinntinn. An dearbh dhuine! Carson nach eil thu air barrachd pàipear toilet a chur an sin? Ah, seall an coltas a th' ort. Thalla 's glan thu fhèin. Ach faigh barrachd pàipear toilet an toiseach. Solas dearg. Danny! Kirsty, is toil leam an siostam ùr agad. Nì mise cinnteach gum bi daoine ga leantainn. Ò, taing dhut. Seo Sue. Caileag bheag laghach. 'S tha ùidh mhòr aice ann an sàbhailteachd rathaid. Bidh i gam chuideachadh a' cumail dhaoine ceart. Nach eil sin ceart? Seo Lou. Kirsty. Latha math dhut, a Kirsty. Sin thu, Lou, latha math dhut. Mar a chì thu, twins a th' annta, cho coltach. Ach tha Lou olc. Mì-mhodhail. Uaireannan, chì mi dorchadas na sùilean. Kirsty. Ò, seo thu. Tha rudeigin air d' aodann. A bheil? Tha. Paper toilet. Tha sibh glè choltach. Chan eil idir. Tha e furasta ar n-aithneachadh. Tha mise glan, sgiobalta, agus am sgoilear modhail. Tha Lou eu-coltach riumsa. Is mise an sgoilear modhail. Na bi ag innse bhreugan. Is mise an sgoilear modhail. Tì dhut, Michael, agus tha mi air a bhith bèicearachd. Leis gu bheil mi nam oifigear eco a-nis, cha toil leam a bhith a' coimhead dad sam bith air falbh. So, rinn mi cèic leis na biotagan bìdh air fhàgail bhon a' chanteen. Seo thu, Daisy, agus dè th' ann? Uill, 's e na th' againn an seo, Michael, ach cèic le teòclaid, parsnip, balgan buachrach agus beagan broth tomato, agus air a mhuin, hummus agus isbean. Glè mhath. Sin an deuchainn mu dheireadh seachad agus cha mhòr nach eil na comharran uile air an t-siostam. Mo leisgeul. Tha e glè chudromach gun dèan a' chlann math às na deuchainnean aca, dhaibh fhèin ach gu seachd àraid dhan sgoil. Co-dhiù, bha sibh airson beagan dhen cheòl agam a chluinntinn. Danny, a Johnny, gu oifis a' cheannaird. Tha ceòl air a bhith uabhasach fhèin cudromach dhòmhsa o dh'fhàg Hobson an tidsear-stiùiridh. Bha dàimh dlùth eadarainn. Mar bhràithrean. Caraidean. Ach a-nis, bidh mi a' seinn 's a' cluich a' ghiotàr Spàinntis agam. Chan urrainn dha giotàr m' fhàgail. Tha mi air còrr is 102 òran a sgrìobhadh, an clàradh agus an sàbhaladh air a' choimpiutair. Coimpiutairean, eh? Tha coimpiutairean comasach. Cluichidh mi fear an-dràsta. Bhìoras! Bhìoras! Dè th' ann am bhìoras? No, no, no! Càit na h-òrain agam? Càit a bheil na h-òrain agam? Dè chòrd riut a-nis, MacColl? Danny! Bhìoras! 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 Och, cha dèan am mop a' chùis. Bidh mise a' faighinn an turbo spray. Fuirich thusa. No, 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 no! Càit na h-òrain agam? No, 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 no! Bhìoras! Bhìoras! Tha an computer agam tinn! Chan e drill a tha seo! Stop! Bhìoras! An ainm an àigh! Bhìoras! Ò, 's dòcha gu bheil am bhìoras ortsa cuideachd. Ciamar a fhuair bhìoras a-steach dhan sgoil? Tha mise air a bhith ga glanadh gu mionaideach a h-uile latha airson còrr is 40 bliadhna. Tha fhios agam. Ach tha an computer agam, tha e air falbh. Càit a bheil na h-òrain agam? MacColl, coma leat sin an-dràsta, feumaidh sinn stad a chur ris seo. Danny! Art! Bhìoras! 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 Ò, fosgail na h-uinneagan! Tha bhìoras an seo! Bhìoras! Bhìoras! MacColl! Carson a tha coltas air Danny gu bheil e air a shlighe gu crime scene? Bhìoras, Daisy! Bhìoras! Tha thu às do chiall. Tha bhìoras air a' choimpiutair agam. Dh'ith a' bhìoras na h-òrain agam! Dh'ith a' bhìoras dè? Ah, tha dragh orm gu bheil crisis eile air fàire. Crisis, Daisy! Crisis! Glanadh ur brògan! 'S dòcha gu bheil e oirbhse! Bhìoras! Bhìoras! MacColl, chan ann a-mhàin gu bheil am bhìoras air a' choimpiutair agadsa, ach air siostam na sgoile air fad. A Dhaisy! A bheil vaccine ann? MacColl, èist! Tha am bhìoras air cuidhteas fhaighinn air an t-siostam sgoile air fad. Tha sinn air na còir an deuchainn a chall. An ath thuras air An Sgoil. Maighstir Romeo, tha mi a' tuigsinn. Agus tusa, Miss NicArtair. Wow, Mike.